Yo dan halo guys, balik bersama saya di channel Podcast. Guys, video kali ini saya akan mukbang bakso bakar jumbo guys. Ini bakso bakar pertama kali saya beli dan pertama kali saya coba dan pertama kali saya buat video ini guys. Ini isinya ada 6 ya, ada 6 guys. Ini katanya lah bakso bakar yang lagi hits di kampung saya. Kenapa saya naruhnya gini? Karena kalau ini nggak buat guys, kecucuk. Karena cucuknya terlalu panjang. Di sini bedanya isinya 6, biasa isinya ada 5 kalau bakso bakar kecil, dan ukurannya pun juga beda. Ini agak lebih besar. Ini katanya tadi pedes, saya tadi belinya pedes, paling pedes. Dan kita sekarang langsung aja mencobanya guys. Tapi jangan lupa berdoa dulu. Makan guys. Oh ya guys, ini ada 10 tusuk, jadi ada 70 bakso ya guys, 70 biji bakso. Dan rasanya pun lumayan enak, lumayan keras, enak gurih guys. Karena agak ribet juga guys, agak ribet karena terlalu panjang tingginya. Di sini lumayan banyak merah, cuman pedasnya aja yang kurang. Aku nggak tahu, cuman karena makan sapi jadi pedasnya belum kerasa. Ini terlalu bengkok guys, tadi patah. Ralat guys, tadi ini kira saya isinya ada 7, baru kepikiran rupanya isinya 6, jadi ada 60 biji bakso saya makan. Terus 10 tusuk
udah kenyang guys. Aduh guys, kenyang. Oh guys, sorry guys, tadi ada biasalah pengganggu yang lagi buat aku video, ada pengganggu ya. Pas aku buat video ini ada ganggu, kayak mana rasanya keadaan guys. Guys, kita lanjutkan. Nah, kalau aku nggak sanggup ya sorry lah guys, karena memang baksonya nampaknya kecil, cuman kalau sekali dimakan kayak besar, jadi kita membuat kenyang. Mungkin ini santapan terakhir guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh guys, udah sanggup aku, kenyang betul. Ini ada 4 lagi, sama ini 4,5. Jadi ada 4 tusuk lagi guys, isi 6, tinggal berapa butir tuh, tinggal 4 tusuk guys. Jadi 24 biji bakso lagi, tambah ini setengah, tambah 4 biji, jadi 28 biji lagi. Aduh, bener-bener banget anu guys, yang banget. Oke guys, mungkin sampai sini video dari saya. Kalian suka, jangan lupa tombol subscribe, like, comment, share, dan jangan lupa aktifkan notifikasi subscribe-nya guys.